Autoridade Administrasaun Munisípiu Manufahi sosa kareta foun rua hodi fasilita servisu iha Munisípiu Manufahi. Fasilidade transporte ne'ebé Autoridade Munisípiu Manufahi kompostu husi kareta karru funeráriu ida ho marka Triton, no kareta operasionál ida ho marka RAS. Administradór Munisípiu Manufahi, Arantes Isaac Sarmento esplika, desizaun sosa kareta rua ne'e bazeia ba preokupasaun reál ne'ebé aprezenta ba Ministériu Administrasaun Estatál. Hetan bensaun husi Amu, tanba orsamentu ne'e husi munisípiu ninian. Para osan administrasaun munisípiu nian ne'ebé maka liuhusi Bairru Men hala'o para atu bele sosa kareta ne'e ho orsamentu hamutuk 59.900. I para atu bele sosa kareta. Kareta ne'e hola bazeia ba mós ba iha Zoom meeting ida ne'ebé maka ha'u atan rasik halo ho Sua Exelénsia Ministru iha tempu COVID ninian. I Sua Exelénsia Ministru Administrasaun Estatál rasik maka hato'o katak se preokupasaun munisípiu nian hanesan ne'e, entaun halo took orsamentu Bairru Men husi munisípiu nian para atu bele hola karru funeráriu ida, atu bele hola mós ka apoiu kareta operasionál ida. Entaun ida-ne'e, husi ida-ne'e kedas maka parte administrasaun munisípiu, ha'u atan rasik orienta kedas ba Diretór Servisu Finansa Munisípiu, i halo kedas pedidu Bairru Men, i haruka ba iha Sua Exelénsia Ministru Administrasaun Estatál, depois enkamiña kedas ba Ministériu da Finansa, i aprova kedas iha orsamentu Bairru Men ida-ne'e, i hodi halo prosesu aprovizionamentu. Orsamentu ne'ebé aloka hodi sosa kareta rua ne'e hamutuk osan dolar amerikanu 50.000 resin. Entre kareta rua ne'e maka ida karru funeráriu ne'e, ne'e Triton ne'e orsamentu por volta 39.000. Agora ida fali RAS ne'e maka por volta ho 20.950 dolar amerikanu. Kona-ba kareta operasionál nia dehan, atu fasilita sekretáriu munisípiu no instituisaun seluk, bainhira reprezenta munisípiu partisipa iha atividade no enkontru ofisiál sira. I halo prosesu aprovizionamentu ne'e maka hetan kompañia ida ne'ebé maka, kompañia rua, ida maka fornese ba, kompañia ida ne'ebé maka fornese ba kareta rua ne'e, ida ba karru funeráriu, ida mós ba kareta ida ne'ebé maka apoiu operasionál. Agora kareta operasionál ne'e, ha'u hanoin katak ida-ne'e atu uza para kuandu iha enkontru ruma, se karik hanesan, prontu, tantu administradór, tantu sekretáriu munisípiu, i kuandu maka iha futuru, kuandu iha atividade ruma ka maka labele ba delega, ha'u hanoin sira ba hanesan reprezenta munisípiu. Signifika sira ba, la'ós ba fali ho motorizada, maibé pelumenus sira iha dignu uitoan, reprezenta governu munisípiu, para bele halo atividade sira-ne'e. I ne'e ida mós bele fasilita halo enkontru ruma ne'ebé mak sira bele ba partisipa iha Dili, bele fasilita servisu, i tanba ita haree katak kuandu iha tempu, kondisaun ruma, ha'u hanoin dala ruma, maioria funsionáriu diretór sira-ne'e ho motorizada. Entaun, ha'u hanoin ida-ne'e fasilita sira para bele hala'o servisu, maibé asuntu ba servisu nian. Enkuantu ba karru funeráriu ne'e, atu apoiu tan karru funeráriu ne'ebé simu iha tinan 2016 husi Ministériu Solidariedade Sosiál. Atualmente, kareta karru funeráriu ida uza ona tinan 5 no kondisaun la di'ak ona. Ora ba karru funeráriu, tanba ita hotu hatene katak karru funeráriu ida ne'ebé maka iha 2016, kuandu delega kompeténsia ne'e mai ne'e, Ministériu Solidariedade Sosiál fó ho kareta rua, mas kareta ida ke ha'u hanoin kuaze ke liu ona tinan 5, kondisaun sira-ne'e ladún ajuda ona para atu halo atendimentu ba ita-nia maluk sira. Tanba ida-ne'e mak iha hanoin ida katak di'ak, tenke hola duni karru funeráriu ida duni, i foun duni para atu bele ajuda atu bele halo atendimentu ba iha ita-nia komunidade, tanba iha karru funeráriu rua mak iha ne'e, mas iha ida totál, ida mak sei bele funsiona hela, entaun falta ida-ne'e bele forsa tan, bele halo atendimentu ba iha ita-nia komunidade. Kareta karru funeráriu ho presu dolar 39.000, no kareta operasaun ho presu orsamentu 20.000 resin. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, kareta rua ne'e molok hodi hala'o servisu, iha kuarta dadeer-saan hetan bensaun husi Amu Vigáriu Igreja Nossa Senhora de Assunção Same. Husi Manufahi, Luis Casimiro Lopes hato'o reportajen.